Sizukulwana sikaNtu, sikaMnguni, sikaXhosa, uMalangane, uPhalo, uRharhabe, nto zikaCece, zikaGcaleka, zikaHintsa, ntsiki zemdaka entlangantlangothi, rhamncwe elidlunzi liwukhanyela kazi nikhahlela bani na, xhalanga elimaphiko mdaka nyoka emnyama ezibiza ufunga ngajiki, zembe elicanda kanye lingacanda kabini liyahlola, igamgetye umthwa kunamahele kazi nithuka bani na. Ndibhalele kula madoda esiXhosa ndifuna phakama zince ngobudoda iinkonde zandithwalisa isidanga sobunzima. Amadoda esiXhosa ndifuna phakama zince ngobudoda iinkonde zandithwalisa isidanga sobunzima. Mphathwa mabanjwa ndiqhawula amakhamandela engcinezelo njengadoda omXhosa ndizibhaqa ndiphantsi kolukhulu uxinzelelo. Nto le ndiyithandayo isiko linyhasha lonyeliswe ngamanyolunyolonyoluke lofana nathi nto nje baliwa ligazi. Ndingabhalelanga kwezochuku ndithunywa ngubawo ndinike ikrele uthi mandohloya bobuphulukana nezithethe. Ndaqonda utsho endodeni madoda ndizawuxabela ngengoma eyesiXhosa indoda. Yinkunzi ehlaba phantsi kwephondo komile bangarhanga. Elamitho enzonzobilini esizibe iminyaka emininzi lingazalazela phuma sele linamazinyo neendevu emnandi uyaphindwa manditsho futhi. Irhamba elirhangarhanga elajonga umntu ezikhondweni zamehlo kanti limjamele. Ebuhlanti kulapho indoda idalelwa khona. Thizani madoda nazi iintlantsi zobawo sonakala. Sabela zulu kandoda ikhwelo ndalifunzwa nini uba liyathozamelwa. Ntyilo ntyilo sivini isikhalo sam. Umbe ngomde uyawucima umlila kodwa mandivale ngelithi phakama ndoda omXhosa uzincinga ubudoda.